Tuaj tom no yog hluas nkauj Hmoob Thoj ne. Hluas nkauj Hmoob Thoj, zoo nkauj kawg na. Sawv daws kuj tseem nyob rau Moos Xya xwb na. Xav paub xav pom, sawv daws tuaj saib na, ib pliag kuv mam coj nej mus nug thiab coj nej mus saib tias lawv lub npe hu cas, xeem dab tsi thiab kawm ntawv nyob rau li cas thiab nyob rau lub zos twg na. Sawv daws xav paub xav pom no ces ib pliag kuv mam coj nej mus saib na, mus nrog tham na. Leej twg nyiam los tiv tau tau na. Peb tus no kuj yog hluas nkauj Hmoob Thoj ib yam thiab na. Hmoob Thoj ib yam na. Tus dawb dawb pem no yog peb cov muam Hmoob Haj na. Zoo nkauj li no na, leej twg xav pom xav paub tuaj saib na, nyob rau zos Thaj Paj Ntoo. Saib mus na. Ntawm no yog cov lawv tuaj saib neeg pov pob na, cov no cov los ntau xwb. Cov los ntau xwb. Xav paub xav pom li no na. Tib tib los pom tseeb tseeb heev.